Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, tabi begulai baru kitai bala peninga ba tusun ke 29 ke sekali itu Ensera Keling enggau Kepih Padi Mata Kayau ari Tuchum Bukit Rawan tu kujung ke agi. Tadi aku udah nganjung tusun 28 kena kitai beperindang kujung minggu diatu aku nganjung tusun ke 29. Aha nya iya. Keling iya ke ninjau menua laban iya ngasai ke bakih lama iya kelia lebuh maya ke belelang sigi dia. Nya alai tinjau iya ngena ajih nyentuk ke tetemu ke pendiau kaban lama iya nya suba din udah da emperan sumpit ba tanda suba neh ba pun penatai sida lebuh ke ngayau. Laban ke udah danjung gentung tarir maung kin ke. Nya alai pengelesap keling ke ninggal ke orang ke benung da tanju iya lalu nerengkah ke diri empu da emperan sumpit. Lebuh maya menyadi iya nya tadi ke malik ke langit, iya ke mantai ke jaku iya tau dinga kita ba tusun ke 28. Nya melebuh Keling tu tadi menyadi ke mantai ke diri empu ngena chara iya tekenyit magang-magang bala sida da emperan sumpit dia kelebih agi bala sida ke ari rumah pasung. Laban sida endang enda nyangka lalu enda kala berati ke orang ke benama Keling. Nya menyut tekenyit da apai tuai nya tadi. Meda orang asai kala ditemu iya pendiau asai kala dipeda iya, iya lalu bejaku munyi tu. Sapa anu nunggal nerengkah kediri empu demua aku. Nyu asai ke duju biau balai langit kudi aku degasak ke penatai di unggal. Enda patut aku salah. Laban mata aku tu dei tadi meda mua di unggal. Asai ke meda pengada Kiai Raja Keling Rasinading Bujang Berani Kempang. Iya mepungka laki orang di nanga Panggau Dulang nya ke disebut Panggau Libau Lendat Debiau Jila Isang. Enda patut aku salah unggal iya melaki Kumang bakih aku kelia lebuh maya aku ketusah lebuh maya aku belelang ngagai menua orang. Enti amat di bakih aku Keling Gerasi Rading Bujang Berani Kempang enda salah mia. Tang mar munggal mata aku dah enda meda laban aku dah lama tuai laban aku dah diimbai pemerinsa enggau penyeranta. Nyabak ku unggal betaun-taun ngenang pendiau diri empu ke jauh ari kaban belayan. Tiap leka sampi aku lebuh maya aku ke derumah pasung disebut ke ku ngagai kita da Panggau Libau belama-lama unggal. Aku metu menyadi ti diamat keling ngeresin ading bujang berani kempang. Aku metuai sang ke degela asap api bedilang ke diberi di semama jaku munyi nya suba lebuh maya tua ke begulai belelang. Aku maki ngayang langit kudi tang uchu aku. Enda temu ku agi dini endur enggau pendiau ngayang laban iya tebeleka ari jari aku. Labuh iya unggal aku enda nitih ke semaya tua. Lebuh tua ke beserara lari ari tuchung menalan reti. Nya alai peninga Keling Resi Nading iya lalu mansang ngelawa tuai lama orang tuchung Bukit Rawan iya nya Tuai Sia tauka Tuai Sang. Laban seduai kala begulai lebuh maya ke belelang kelia lalu diberi Keling leka jaku ke kelulu ke nama iya ke disebut munyi tu. Di bebakih aku, tuai sang asap api bedilang enti di bejalai kulu kulu di mega beka asap ti bejalai kili di mega beka asap. Nya meh pengelandik di bejalai ba mua mensia di segi beka asap. Nya alai Keling chukup sinu berati ke menyadi iya nya tuai sang iya lalu merap. Tuai Sang maya tu. Nya baru Tuai Sang ngasai ke nya amat berap Keling. Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Sabak Tuai Sang enda ulih kira. Iya ngasai ke diri empu betemu udah bepuluh taun. Pekara lama ke udah ke udah nyadi. Anjung Makong Al pulai ngagai menua aku. Laban semaya tua suba depinta aku, aku idup enda lama. Tang aku ka betemu enggau bala kami nama pendiau sida iya udah bepuluh taun ke udah lalu aku udah ninggal ke menua nya. Lalu sapa ke megai orang de menua Bukit Rawan sepengudah niti nali aku. Bai aku pulai ngal ngambi sida iya nemu lalu ngelala aku laban danji enggau semaya aku enda lama agi idup semina tujuh hari sepengudah kaki ku pulai baru. Nya danji tua. Ngambi ka aku ulih jampat betemu enggau uchu aku. Ngayang langit kudi. Ngayang ke dikesayau ke aku. Iya belama-lama meh ke debai aku ngambi ketua iya ulih nitih ke niang bini aku ini iya pulai ngagai sebayan jenuh ngambi ke nadai ngenusah agi dalam pengidup tu. Nya alai Keling, iya lalu nelai tuai sang api asap bedilang. Iya lalu nelai munyi tu, Tuai anang irau laban ngayang ditemu aka aku Bujang Sempiang Padi di Mandai Begitang. Lalu semengat iya ulih ditangkap. Lalu sepemanjai pengidup di Demandai Begitang bejaga dek mata kaka aku Bujang Sempiang Padi. Lalu iya mega ulih dambi ketegal dibai pulai emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Nya alai ngayang deka betemu ngudi baru enggau Anang Irau. Aku enda kala bula ke semaya. Keling ari menua Panggau Libau ukai orang bula ke danji. Danji Panggau Libau tetap enda rumbau enggau. Nya alai diatu bala nuan ke datai ngambi ke debai ari tuchung Bukit Terawan. Nya maya ke ba mua di diatu. Bala di magang menya. Nya meh peninga Apai Imban Selat enggau Ngitar. Ninga nama Tuai Sang disebut asai ke dambi mimpi. Empai ada sida iya kelia udah ninga orang ke benama Tuai Sang ke ngemun ngepun ke pendiau sida da tuchung Bukit Terawan orang ke muka menua menua. Orang ke ngiar ke rau. Orang ke numbang kayu semua orang ke ngiar ke batang. Orang ke berimba temuda dia merubuk kampung muka alai muka palan nya meh tuai sang. Diatu baru sida meda amat gayu meh mensia tu pia ko dalam ati. Nya baru sida iya madah ke pendiau diri empu. Kami tu aki kami tu suku juru kaban belayan di ari tuchung Bukit Rawan. Semina ninga rita ngelama tu agi idup di naki pia deka jaku nyu aki tuai orang puluh tau ratus taun da umur iya. Nya. Datai kami aki Datai. Orang ke ngulu ke kami tu ukai sengapa orang. Tang uchu ke dikesayau ke di ke disebut di nya. Nya alai tuai sang. Pia ke merening bala iya nanang enda enda ngelala. Empai bisi orang tu suba. Empai ada. Uchu di ngayang langit kudi dulu pulai aki. Udah datai di menua kitai. Gaga amat iya ninga orang nya nyebut ngamatka ngayang langit kudi udah datai dulu datai di emperan tuchung Bukit Rawan laban didada ke suba. Ke debai emparan. Nya alai gaga endar dia deh Keling iya lalu mekat jaku ngagai sida ke dia. Ditu meh kita anang mindah enda tau nikal pulai baru enggai ke puntan jelungan semua utai. Utai din enda manah. Pia mega ngagai di ngitar enti aja lengan sepiak di nya sepiak kanan. Anang kin. Kingat ke jaku aku. Kami aja ngatur tai ke din. Nya alai semua nya dipadah ke Keling. Nya baru Keling bejaku enggau Gentung. Alai uchu ba ni ke patut nya sangkuh aki dipungga nyebai nya. Din ku aki debai Raja Nengah Tasik dependai dedai aku. Aku endang nengali adan nengali kerangan. Iya dai enda alah aku nama terjun kai iya. Pia ku Gentung. Nya menyadi lalu mekechit Gentung ninggal ke endur nya. Pia mega Keling iya lalu ngesap ke terimpu. Peda iya lalu nyelepak orang ngenatai ke terimpu baru. Oh nadai pengelama menyadi ba iya aji. Iya lalu duduk baru tisi aka iya Bujang Sepiang Padi. Udah aka udah datur ku magang semua utai. Tuang nganti aja pemansut apai ulap. Nyadi gerasi dua iku diri menyadi endang tebal tubuh mensia menyadi baka orang bukai. Em. Seduai duduk duai ngelala orang Panggau Libau. Duai nemu. Nyadi batu jenung enggau batu dilah api iya ke de tenya nya tadi de meligai endang semampai meda malik ngagai tanju sida apai ulap. Seduai ngelala Keling, ngelala orang Panggau Libau. Tang laban seduai empai dipandi ke menyadi, semina duai aja ulih ngerandau pangan diri empu. Orang Panggau Libau aja ulih ninga jaku seduai iya. Ingat kita, lebuh maya ngayang suba ke ninga duai iya berandau. Ti mensia anak nemu duai berandau laban duai batu. Keretaruh dimeligai tinggi. Semadi mudah disepuh ke tubuh nya tadi batu nya tadi ba agih pemandi darah bedulang nya baru seduai ulih pulai baru. Tu ga semaya deh danji. Nya alai tetak kitai pandak menyadi laban aku nemu kita ka ninga ni maya belaban. Tang ti aku bangat kelalu mintas nadai isi jalai cherita kitai keba iya besiri sigi beketu beepisod munyi ku orang. Oh nya bala bukai tu tadi lalu dedinga bejaku nugai macham kitai nganti tuai kitai pansut. Ya munyi nya ninga ke munyi nya enda peda niga tu tadi iya lalu angkat ke degela aya Prabu Pumpung. Angkat lalu ngemai siku da agi nembiak. Aram nyin tanggung kitai bedulang nya kah da tengah. Nya alai dulang ke tunjuk ke niga tadi maya pemesai menyadi amat nyebok besai baka perau kayuh sebuah panjai lima dipeda nya mega dulang nya ukai kena dulang ngambuh ukai dulang kambuh neta baka perau kayuh kitai di menua ulu baka nya ku iya. Terengkah tanggung ngagai puak tanju. Dia dan niga lalu bejaku ngagai bala bukai. Sapa kita ke udah dipadu ke datuh dasuh ngemai orang da langkau pasung. Baik itu munggal. Tanchang rat, tanchang manah, tanchang rapit, tanchang betambit. Ngambi ke enda lepas, ngambi ke enda lari. Nya. Pia deh ku jaku. Nya alai ninga ke munyi nya. Jadi Keling tu tadi udah nemu orang nya udah lepas. Nya alai telai Keling tadi nyentuk ke ulih didinga anak iya. Unching bisi dia meh nya ingat kita menyadi ha Unching ha. Nya iya Rumping bisi dia. Laban ka ngambi orang rumah pasung din kenu ku jaku. Enggai ke temu orang. Nya meh Unching enggau Rumping tadi terlalu angkat seduai iya. Angkat ku indai. Pia ku Unching madah ngagai indai iya Kumang enggau Kumang bisi meh iya nya dia neh. Ingat kita Kumang endu Jalu bisi dia. Benang Mas mega bisi dia, Lulong mega bisi dia empat iku orang sebaka pendiau. Alai medom. Ni ti ke patut kereja dom laban enda lama agi. Kami sida ibu deh lagi deka ke bilik kin mega ka ngatur utai ke patut. Iya nama datur indai anang enggau orang bebantah indai enda macam-macam. Enda dom nya segi pengawa kita ke lelaki. Kami sida ibu deh lagi ka ngatur ni iya ke lebih kereja kita nya tadi ke patut idup deka didup ka ani irau. Pia ku Kumang. Nya alai angkat da Rumping enggau Unching tu tadi menyadi seduai lalu kili ngagai endur rumah pasung. Lebuh seduai ke datai dili bentang endur rumah pasung nya Unching lalu nguji ngangau muak ke hari li laban iya nemu ngurap panggau dini menyadi menyuka ku jarung patah lalu dinga temu iya bisi orang da dili din. Aka pia ku Unching udah ditu aku aka. Ni bala kita ke ari tisi nya. Peda lalu mekechit aka iya Uncha manuk banda deh apai nyandau Batu Hilau laban Uncha muak ke ari ili enggau anak iya nyandau. Hak mengechit tu Uncha iya lalu bediri semak enggau adi iya Unching. Nya iya menyadi nya nya tai ku aku. Nya alai kitai enda tau enda ngasuh umpang ba lubang batu din menyadi laban nadai dikena Uncha lagi nitih ke sumpah enggau danji. Haa. Tu iya Keling tu nemu ngatur semua utai. Ang kechit enggau uncha iya lalu nerekah ke diri empu ba entang unching maya tu. Deka datai orang aka. Tejah kitai tangkap orang nya tangkap. Kitai nganjung lalu titi enggau karung kulit orang nya. Nya aja chara kitai. Au meh. Nya alai Rumping, Unching, Uncha pia mega Uncha lalu madah. Madah ngagai Nyandau Batu Ilau. Ngasuh Nyandau tu tadi deh nyedia ke terimpu. Nyok Nyandau lalu mekechit mega pia mega unggal iya deh isan iya tadi apai Umpang jadi ingat kita pengayau Ranggi sama mega mekechit ke iya. Haa ni. Kecil sida tu tadi sida lalu nama kediri empu dalam rumah pasung. Huh. Lalu bala bukai bisi sama enggau. Ingat kita menyadi orang ke tama dalam rumah pasung dia tadi. Rumping, Unching, Uncha, Nyandau, Pengayau Ranggi. Haa nya orang ke tama dia. Pia mega ditambah enggau sida ke ari menua Gelong. Huh. Ngelai tama dia orang ke enam iya menyadi nya. Ni tambah mega enggi apai Jais mega tama dia tubuh tujuh tama baru ga apai Sibau Rumbau tubuh lapan. Laban ka nukar lapan iku orang ke ditangkap berumah pasung. Nya iya baka nya. Nya alai laban ke nemu ajih anak Kumang tu tadi, Unching Uncha dia sida lalu mali tubuh diri empu baka pendiau orang rumah pasung nitih ke pinta seduai iya ngagai indai seduai iya. Tur kami indai pia deh ku jaku. Huh. Nya meh ngambi ke semua pekara nadai penimpang. Dia bala bukai ke muak ke hari tisi nya tadi udah nemu nya udah ditukar. Dia degurang iya lalu bejaku enggau aki meno nama nya tadi Manang Burik maya tau. Bala kitai nya aki oh bala kitai menya uchu tang anang irau sida tu enda sengapa orang. Sida nemu agi utai ke kereja. Oh datai de bala tu tadi menyadi bala sida ke ka betangkap ke orang da rumah pasung. Nya nya iya bulih. Nang baka selama nadai bekau. Enda temu. Pendiau pe sama sebaka amat amat. Huh. Dia de tubuh lapan nya tadi lalu debai ngagai tanjau. Tang belebuh datai de tanjau. Udah ditemu Keling enggau Kumang magang-magang. Laban Keling udah nemu orang ke patut ba rumah pasung din dah da emperan sumpit. Tu si pengawa bala anak iya. Haa. Nya alai tubuh lapan nya tadi menyadi ada duduk ke orang ba tisi dulang panjai lima nya munyi ku aku. Lengan semua udah tanchang jari semua tanchang tang nganti pala aja kerepantap pumpung la kelabuh ngagai dulang nya. Deripih ku sida iya. Nyung. Laban mata emparan nya bur sebayan ke ngena mata aki iya keling enggau keping padi iya meda semua utai taja iya empai pansut maya tu nyadi. Nganti maya aja munyi ku aku. Nya alai enggau tu ku ngeleka kita dulu ba tusun ke siti tu nganti kitai betemu ba tusun ke nangkan ke tu menyadi. Au nya alai mupuk ngeleka kita ba tusun ke 29. Mupuk aku. Terima kasih peninga.